Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, na turaga bale ni vanua ena 14 na yasana mai na noda vanua lomani o Viti. Au veikidavaki tiko yani qo i Amerika ena nomuni isoqosoqo na Democracy Freedom for Fiji e Amerika. Sa dua dina na siga e rarawataki ena siga enanoa. Mai cabe na siga ena mataka nikua ni da sa vakasamataka na turaga eda digitaka me liutaka na noda matanitu e sa tiko ena gauna oqo mai Korovou. Rogo vakaimanaki kei na itukutuku ka sa drodro ga na wainimata. Ia eda kila, taudaku ni rarawa oqo e tu cake tiko e dua na turaga qaqa, turaga kaukauwa, turaga sinai na vuku, na itovo kei na vakarokoroko. Au vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni kece na turaga ni vanua ni totaka tiko na dina. Vakabibi vua na noqu marama bale, na marama bale Roko Tui Dreketi. Na dina ena dina tiko ga, ena dina, ena qai sereki keda dina ga na dina. Nikua e taba tiko mai na pepa mai Australia na vuna era a vakasuka kina na turaga ni lewa ni Australia ka vaka kina e vica mai Niusiladi ena nodra tukuna vakadodonu nikua ena pepa na nona sega ni cici galala na mataveilewai e Viti ka lewai tiko na veika era vakayacora, na lewa mera vakatauca kei na itotogi me tau. E taba ena pepa nikua ni o koya na vuna era a tu kina vakasuka, a qai laki kau mai na turaga mai Sri Lanka ko a tauca na lewa enanoa. Ena itukutuku tale ga e katoni, e cavuta kina na turaga oqo ena vica na katukatoni e lako mai ni sega ni cala. Bibi na cala e cala kina na turaga oqo, ia na nona sa vakaitaura ga na nodra vakayagataka vakaveitalia na nodra vakabauti koya na lewe ni vanua, koya ko e tau kina na itotogi. Ka ni rarawa ni da kila, ni da vakamuria tiko mai na kisi oqo, eda kila ga na levu ni veivakaisini kei na veidabui kei na inaki ca sa koto, sega ni baleta na matavuvale na Qarase, e baleti keda na kawa iTaukei. Sa mai kau oqo na turaga ko a tutaka mai na kena vakasaututaki na noda vanua ena Reconciliation Bill. Na turaga a laveta cake tale ga mai na Qoliqoli Bill. Au kila ni rua na ka oqo a coqati sara kina vakabibi na turaga oqo. Ia vei keda ena gauna oqo, dodonu meda rai tiko ni Reconciliation Bill vata ga oqo ko sa lai saga tiko oqo Khaiyum me vakacurumi ena Constitution me cavuti tiko kina na immunity blanket. Oqo ga na Reconciliation Bill. Ke sa cala, au vakabauta ni dodonu meda tu cake vakatautauvata ena mata ni lawa. Ka ni rarawa sara ni mai vakayacori na ivakarau vakaloloma vua na turaga oqo. Vesuki na nona ilavo ni peniseni, vesuki na veivurevure ni lavo taucoko e gole mai vua na turaga oqo. Ia eda vakavinavinaka ena gauna e kau kina me sa gole na turaga oqo, e se matadredre tu ga ni kila tiko o koya ni tiko e yasana, tiko e yasadra na dina. Au vakabula tiko yani ki na matavuvale, nomuni na turaga na Tui Kubuca, ni kalougata, kalougata tiko na matavuvale. Na dina e levu ka lailai na veimosi taucoko o ni na lako curuma ena ivakananumi ni gauna, na nomuni turaga qaqa, na nomuni turaga tutaka na dina, na nomuni kila ka, kei na nomuni itovo, kei na nomuni matadredredre ena dela ni nomuni veiliutaki ena kena gauna dredre, ena idivi tu, ena dau divi tu kei Viti ena veigauna sa bera mai. Vei keda na veiwekani, cava tale sa vo? Ra sa mai valuti na noda turaga, e sa mai valuti na noda yavu ni vakabauta se na noda lotu e sa mai paluti na noda veiliutaki ki na loma ni vale ni bose lawa. Cava tale sa qai vo? Era sa labati mai na luveda, ka sa ra labati tale ga eso na luveda era tu vata kei Bainimarama. Au na gadreva meu cavuta na yacana, Maciu Vulaono, e dua a tutaki Bainimarama, era labati koya tale ga na sotia. Oqo na veika eda sa sotava tiko na iTaukei. Se da na gole vei, se da na gole vei, se drau tu vata kei Bainimarama, se drau tu vei, e vinaka ga mo tu vata kei na dina ka totaka na nomu vanua. Noqu vanua, na noqu Kalou. Tutaka na dina, rokova na noda turaga. Au vakabauta ni o koya oqo na tolu na yavu e duri kina na isoqosoqo oqo e Amerika. Me maroroi na noda vakaturagataki, maroroi na noda lotu, ka ra maroroi na kawa kei Viti era muri mai. Sa tekivu usa na qele mai Bua, oqo me ra na bula kina na kawa ni vanua o Bua, vanua o Cakaunitabua ena veitabayabaki mai muri. Vica na drau na udolu na tani sa kau, vica na drau na udolu na tani sa vakarau. Turaga kei na marama, me da sa yadra mai, da veitotaki, da veitauriliga. Na noda veitotaki a kauti Viti mai na 1875, mai yacova na gauna eda tu vata kina, tu kina vakataki keda na 1970. Baleta ni rokova o Igiladi na kaukauwa ni noda bula ni veiwekani kei na noda bula ni veitotaki. Ni kalougata na wekaqu, da tutaka na dina, da raica na dina. Oqo mai na isoqosoqo na DFFM e Amerika, na nomuni isoqosoqo. Mo ni kalougata na lewe i Viti. E noda tiko na nona loloma na noda Kalou. Ni vakacegu.